intimidate people dem, say make dem no become black legs. That is the whole point of wetin wey dem want for do, right? So how wuna go then kill am, hide am? What effect would that have? Nothing. No impact, right? Secondly, whether wuna kill am, hide am or not, the relatives of the people dem wey wuna kill am go know wetin wey don happen, go know who e don do am. And those relatives dem, the loved ones dem, the immediate family go must become black legs. Whether dem be be na the staunchest Amba terrorists dem on the surface of this earth, when wuna go after their family members, wuna kill dem in that kind of manner, dem go must get resentment for Ambazonia terrorism activities, and dem go must be repulsed. Dem go must draw back. If dem dey contribute, dem go must stop for dey contribute, or at least reduce the amount of contribution. Take, for example, Immaculate Kume, wey be dey for social media, dey do activism, everything. Time wey the Amba terrorists for Bui dey kill yi brother, Theo. Wetin happen? E withdraw. All the financial contribution wey be dey make am, e stop am. All the Facebook Live and all of those things wey be post post for Facebook and all of that thing dem, e stop am. E withdraw. Even if e no comot 100%, e go must reduce the participation for the terrorism. When you go after some person yi family member, when you go kill dem, there are always going to be repercussions. E must. So, from the beginning, 2016, 17, when this thing be dey happen, as I don explain am for wuna, the majority of Anglophones, dem be be sympathetic to the Ambazonia terrorist cause. Dem no be understand at that time wetin wey dem get themselves involved in. So a lot of people dem go march, up to about 15 to 20% of the population for the village, for the community, dem be comot outside go march. But up to 90% dem be support dem, even if the one wey dem no go march, including people dem in government. But now you ask yourself, say, how come these same people dem wey dem be go march for 2017, dem don become black leg today? Na the same people dem that wey wuna dey see am, dem dey execute dem publicly. Yes. Na the same people dem. Actually, me, I no even be na the best person for explain this point. This Nkunyam, this Amba terrorist, Fabiano Deco, yi sef sef go explain am for wuna. Yi go explain am better than I could ever do it. Wuna listen. When I come live, when I wan talk, I dey tell wuna say I dey talk na the reality dem. Some of wuna dey run away from this reality dem, no. But me, Fabiano, I no go ever run away from the reality. I go talk the reality dem because until we talk this thing dem out, you understand, solution no go come, or e go dey worse na worse. You go catch man, kill am, say e dey make ID card. You go catch man, you kill, say e dey make document dem for people dem for get lost document, for people dem for get birth certificate, or e dey help for make that kind thing. Then dem dey give 200, 300, 500, e dey go buy something chop. Sometimes e go drink na only one cup or two combo, you know, the day pass, e go sleepy. The next day, e continue dey do am. E no get anything for do Ambazonian struggle. E no get anything for do Ekelebe or for spy or for anything. You go catch that man, you kill am. Wey the whole quarter know say that man na innocent man. You catch yi, kill am. You expect say make black leg dem no dey? I dey ask you question. You expect say make black leg dem no dey? When the people dem wan turn, dem wan turn against you, you catch dem, you kill am. You think say e dey so the solution for black leg dem na for kill am? I don tell wuna say the more you kill, na the more black legs dem go be born. Na me I talk am. The more wuna think say the solution for black leg na for kill, na the more dem go be born. Until the day wey wuna go shidon, wuna go reason say wuna need for ask wuna sef the question. That people, our people dem wey dem be comot outside support we for 2016 and 2017, 22nd September and 1st October, our people dem be comot march, support we. Some of dem don turn black leg dem. Why? When you answer that question, you go know the reason why wey how you need to go about the issue for black leg dem. You understand? People dem dey wey dem don become black legs because of circumstances. People dem dey, dem don be pushed to the wall. And na why that dem dey act the way dem dey act. I dey tell wuna, I dey send the message for outside dey. Mami wey dey Ground Zero, e no fit talk. Person wey dey outside no fit talk. People dem dey, dem dey suffer. You understand? You go catch man yi family, man yi mami or yi papa because say yi pikin or yi son, yi sister or yi relative, e dey America or e dey Canada or e dey outside, e dey diaspora. Say make dem pay you ransom. Dem tell you say na all man wey dey abroad dey yamo. Eh? Dem tell you say na all man wey dey abroad dey yamo. Na all man wey dey abroad dey ya fine? Na question wey I dey ask am. Wuna think for wuna mind say na all man wey dey abroad dey ya fine? People, this struggle na God ordained struggle, but criminal dem and cultists dem, dem wan turn the struggle. All their thing wey dem do am, e always dey na against the common man for ground zero. All their thing wey dem do am, e always dey na against the common man for ground zero. I don tell wuna, I don tell wuna, wuna listen. The more you kill black leg, na the more black leg dem be born. I talk say, the more you think say the problem na for kill black leg dem, na the more black leg dem go come. Yes. The solution for black leg na for go back go shidon, ask yourself say, why the people dem dey become black leg? When you ask yourself that question, for so so and so community you go for dey, ask yourself say, why the people dem don turn black leg no? If you be able for answer that question no, then e therefore mean say you fit get the solution to the reason of all the black legs wey wuna dey talk about am. I don tell wuna, wuna don lost focus, wuna don lost track. Wuna dey na for kill black leg and collect tax. Kill black leg, collect tax. Look your action dem, e dey touch Ekelebe for wetin? Your action dey touch Ekelebe, e dey touch Yaoundé for wetin? Kill black leg, collect tax. You collect tax na for who? Ekelebe? You dey collect tax na for Danpullo, or na for Konjekam, or na for Bisek Bank? You go collect am for mami wey dey ground zero. You go collect am for okada man, for bike, for truck pusher, man, mechanic, man wey get provision store wey dey suffer na suffer. E gain for one packet Maggi no even reach 10 francs. E dey just sell because e wan keep life going. You go catch yi say make e pay you tax for struggle. That thing so, I talk say that blood for our people dem don die so, dem go hang on top Cho Ayaba and the rest, other people dem, all their gang, Akoson Raymond, the blood for the people dem wey dem don die for ground zero no, the one wey wuna don kill am no, e go hang for wuna head. Wuna no think say this wuna go free. Even Capo Daniel, Capo Daniel is not free. Me no think say this e don go form AGovC 2, e go free, but e no go free. But I don tell wuna say the more you kill civilians on ground zero in the name of black leg, the more you have black legs. Revolution na sense, no be noise wey wuna dey waka make am say noise, na noise wuna dey waka make am. But I don tell wuna, God get time for everything. You understand, no? God get time for everything. Also, when I be dey browse through Facebook, na one of the post dem this wey I see am for Facebook, wey e be so interesting, right? So you get this Amba fool for here, wey e post am about 20 hours ago. E say, "Busted." E say, "Those Anglo fools." Remember, na these idiots dem dey vex when Francophones dey call we Anglo fools. Now na dem dey call themselves Anglo fools. E say, "Those Anglo fools who say that Ambazonia had never been a country should gather here and learn." Then e post this picture of the mobile wing police wey e be exist in the former British Southern Cameroons in 1950s and something like that. Okay, or up to 1960s. Now, according to yi, the evidence wey dey provide am na say because say dem be get mobile wing police or something like that, e be be na country. And now, yes, e be so funny because the stupidity of the whole notion na for tell wuna how naive these people dey be. Dey be so stupid, so fundamentally idiotic for the level wey e actually describe himself very, very carefully. E say Anglo fool. E describe himself. So according to yi, for get mobile wing police wey be be established sef na by the British. So for all the territories wey the British and even the French be control am, dem be establish some kind of force wey be made from both local and the colonial administrators and people dem for provide security in that territory, for protect the British people their interests. If dem want for exploit that territory, for rape am, for take away their diamonds, bauxite, aluminium, you know, raw materials, wildlife, human beings as slaves, and all of those things dem, dem be need for keep law and order. So dem be train some of the locals, as dem call am that time, natives, for hold this kind jobs dem, for keep law and order for that community, because when there is chaos, you no go fit exploit the territory. That is how the whole thing came about. So according to yi, e say this one na evidence say dem be be country. That just, okay, we understand. I understand say na poorly educated people dey talk this kind nonsense. But the sad reality na say, yi no be na the only poorly educated fool. You know, there are many more, at least, at the very least, 25% of our population e be poorly educated to the level wey dem go fit believe this kind nonsense. Okay, Make I just explain for wuna how stupid this kind nonsense e be. For be a country or for call yourself say you be a country, you're looking at having all the other things dem wey e dey be internationally recognized as a country. You need for get a head of state. The head of state, e go be na commander in chief of the armed forces of the country. You go get a national seal. You go get national anthem. You go get your own currency wey wuna dey use am for that country. You go get diplomatic relations with all the other countries dem around the world wey dey recognize you. For example, you go get embassy for different countries, and that country, dem go get embassy inside your own country. You go even get, what do they call am? You know, like your parliament and all of those things dem. But then even having a parliament, constitution and all of those things dem, Njangi House fit get constitution, Njangi House fit get parliament. E no mean say that Njangi House na country. You understand? And then again, a lot of things wey Cameroonians dey always mistake na say when dem hear that thing say state, there's a difference between a state and a sovereign state. When dem talk say this person na head of state, na head of a sovereign state. You understand? But then when dem talk about state in a federation, take for example the United States of America. Na one sovereign state, but e get 50 federated states. So because of this notion, because for English, you get words dem wey na the same word, but e get two different meanings dem, depending on the context wey you use am. And because of this people wey dem be dem poorly educated, dem no go school, dem no fit understand that concept. Say e dey so when dem say it's a state, there's a difference between a sovereign state. A sovereign state is like a god. A sovereign state, na yi dey get head of state, na yi dey get army, na yi dey get diplomatic relations with the rest of the world. Na yi dey get, you know, e fit issue passports, na yi dey get, you know, national anthem, get a flag and all of those things dem. But even a state like California, na a state, na one of the 50 states within the United States of America. California get yi own flag. California get yi own Senate. E get yi own House of Representatives. E dey make yi own laws for that state of California. It does not mean say California na sovereign state. No. The United States of America still get na only one army, one military. E still get na only one head of state, wey na the president of the United States of America. That is what makes America na one country, but e get 50 states. Nigeria na one country, one sovereign state. The head of state na Buhari, e be na Buhari, then e be na this other pa wey dey now. Na one head of state, one military, one Nigerian passport, one Nigerian country wey e dey issue diplomatic, e get diplomatic relations with the rest of the world. The rest of the world too dey get diplomatic relations with Nigeria. One country. The Nigeria as a country get one seat at the United Nations, one seat at the African Union. Okay, but within the state, the sovereign state of Nigeria, you get the federated states. Say, for example, you get Cross River State, you get Akwa Ibom, and you know, all the other states dem wey dey come together in a federated state called the Federal Republic of Nigeria. But the Federal Republic of Nigeria na one sovereign state. So these fools, dem want for bamboozle wuna, dem want for confuse wuna, say because dem be get police, dem say dem be get mobile wing police, e mean say dem be na a country. It is so stupid. And because of this level of stupidity, our people are dying every single day on the ground because of this level of stupidity. Na why that I talk say our people die because of lack of knowledge. Na because of this level of stupidity. And e dey for Facebook. E no understand wetin wey dey talk, but e dey talk. And the saddest thing na say you go get the Anglophone people dem wey dey try go school small, the intellectuals dem. I no know whether na incompetence or na wickedness wey dey go out there, dey go dey lie for the masses dem, go dey talk some stupidity, dey talk some kind thing dem wey dey dey for TV, for social media and whatnot. Dey talk, dey try for give credence, dey try for justify, explain away this kind of stupidity. You know, you go see human beings dem, Anglophones, wey dey carry dem go for square for Guzang Market like this, dey open fire, dey shoot dem, dey execute dem at point blank range. You target civilians, you terrorize the population because you gather civilians dem for come shidon, make you execute dem for public. You do that, you record the videos and then you share am for social media. And dem no even deny say no be na dem do am. Dem kam accept am say yes, na dem do am. But you no go get Anglophone intellectuals dem, the ones wey dey try go school small, like journalists dem, dem go see that clear act of terror. Clear. But dem no go call am dem say na terror. Dem go try for explain am away. And that is the problem we have. How can you solve a problem without understanding or even accepting the fact that the problem exists? And there you go. Anglophones dem go talk say dey so, Paul Biya no be gree or Cameroon government no be gree say Anglophone crisis exists. Say make we go to the root cause of the problem. But Anglophones are the problem. Tell me today how many Anglophones dem dey accept the reality of wetin wey dey happen in the Anglophone zone? How many? You go get even Anglophones dem wey na elected officials. You get Anglophones dem wey na people dem wey na administrative officers dem. Dem dey still go dey write about unarmed or unknown gunmen or armed gangs, armed bandits. Dem go use every word in the dictionary except the real one wey e be clear and glaring, wey dey for their face. It is not a case of incompetence, no. It is deliberate malicious action. Our people are wicked, very wicked, and dem be very wicked to themselves. I don analyze this thing and say it's not incompetence. It's not that they don't know what is happening. It's not that you cannot recognize terrorism when you see it. You attack a civilian population to achieve a political aim. That is terror. That is terrorism. End of discussion. There are no two words to describe it. But Anglophones will never, because wuna know why? Because dem understand say na dem create the terrorism. Because dem somehow, regardless how dem feel about the terror, dem no want the terror against our people dem, but dem be sympathetic because of their bad belle wickedness. Dem be expect say as dem buy that guns dem give the poorly educated, dem go target na Bamileke, dem go target na Francophones. But now wey dem dey start target dem, dem still want say make dem get the political fallout or the political benefits from that terror. And na why that wey dem dey shield the terrorists. Because say as dem see am, as the situation e dey progress day in, day out, e dey become clearer to every person for understand say dey so the real enemy of the Anglophones na Anglophones. Because how many times wuna don ever hear for the history of this country say dey so dem catch civilians, dem put am for public square, gather people and then execute them without trial, without even accusing them of any crime? When has that ever happened? And for also explain for wuna the bad belle for our people dem. Dem kill those two people dem for Guzang, dem execute dem. That's just one of at least 100 public executions wey me I fit tell wuna. Before that, about a week before, for Pamol Estate for Ndian, dem execute na five people dem. One of dem small pikin and yi mami. For Ndian, public execution. It happens every day. We dey criticize the one for Guzang na only because say dem record am for video, dem broadcast am, we all see am, and then dem no deny am. You go get people dem wey dem go go for social media, and then dem go try for explain am away, try for deny, try for talk say no, unknown gunmen. By so doing, dem dey try very hard for try not for apportion blame where it belongs. But e become very clear because dem don make am now, Amba terrorists, e be synonymous to unknown gunmen. Whenever any person say unknown gunmen, we know exactly who dem mean. So even that one sef, e don backfire on dem. But going back to wetin I be dey talk, you go see Anglophone elites, political elites, and all people dem in positions of responsibility, dem dey try for shield or for explain away or for try for blame the wrong person. How Amba terrorists dem go take civilians and put am for public square, execute am, and then you come for public, you come for media, come talk say make dem go dialogue and negotiate with dem? Basically, wetin wey you dey do na say you dey try for reward dem for that action wey dem take am for public executions dem. That's what you're saying, because they are targeting civilians to achieve a political aim. And if you go give dem that political aim, e mean say you are telling them that what they did, e don give dem the results wey dem want am. So these people who say these things, if na me I be dey run this country, all of these noise makers dem for Facebook wey dem dey talk this thing, call themselves general, I for don arrest all of dem, lock am. E care wuna go for the highest court, go talk about how wey press freedom and whatever nonsense. Wuna go talk am, e go end na for social media. Because Cameroon na sovereign state, as I explain for wuna, a sovereign state is like a god. Literally like a god. E get the right for kill person. Na the only entity that wey e get the right for take life, wey no dey ask no man legally. Because dem dey make the laws dem talk say if you do this, the punishment na this, and dem go go kill you. Na the only entity that. Any other thing, e no get no right for kill no person. So wuna see the dynamic of which side we dey, and na wetin this wey I dey tell wuna say e be so difficult now for end Ambazonia terrorism because of the grip wey e get am in the Anglophone community. The enemy itself na the same people dem wey dey be the victims. So na the difficulty that. But the reality na say, as wuna don dey listen to the Amba fools wey dey talk themselves every single day, the more dem try for stop black legs, the more dem dey create more black legs. And we all understand say wetin wey dey destroy Ambazonia terrorism no be Cameroon government, na black legs. And who create black legs? Na Ambazonia terrorists. And how dem create the black legs? Through the atrocities dem. And how the Amba terrorists dem want for stop black legs? By committing more atrocities. And when dem commit more atrocities, wetin e dey happen? More black legs dey be created. And when more black legs dey be created, wetin dem go do? Dem go lash out, dem commit more atrocities. And as dem commit more atrocities, dem generate more black legs. So dem dey now in a very dangerous spiral wey e dey go round and round. They're chasing their tail. Dem dey on a downhill trajectory because every single day, the black legs dey reduce the Amba terrorist population, or the so-called illiterates wey dey carry guns for bush. Every day, the black legs, their work, dey reduce their numbers. And as the black legs dey get the effect wey dey kumkumize dem every single day, e dey force dem for lash out, for carry out this kind of public executions, for carry out this kind of thing like the quarter head wey dem kill am for Nkwen, for go kill innocent people dem. And the more dem kill the innocent people dem, wuna see the reaction of the population, dem dey cry, they are wailing. Dem dey cry like that because it hurts. And when you be that hurt, you go try for seek justice. And the only way for get justice, because regardless of how much dem kam deny for Facebook, for kam try for lie, for bamboozle people dem, the people dem for Nkwen, dem know exactly who carry out that atrocity. Na their pikin dem, na their cousins dem. Dem go for school, for church, marry, intermarry with these people, their families dem. Dem know dem. The quarter head know the pikin wey dem kam kill yi. Dem know. If e be wan do something for kill that pikin dem since, e for don do am. But na because of this Anglophone wickedness wey I tell wuna, unless we realize say Amba terrorists na our enemy, and we have a responsibility for do everything for protect our lives against the terrorists, then we will continue for dey see these kind things dem dey happen in our communities. E no be good, but e be necessary, unfortunately, because some people dem dey for dey wey dey think say e dey so, the Amba terrorists na military problem. So I know the terrorists, I know their mami, their papa, their compound, yi girlfriend, yi pikin dem. I know all of that information, but I no go tell me military because na military problem. Na the mentality that some people dem get am. Until the day wey the terrorist come meet up you for church, e move you, e shoot am, kill am. Like that quarter head wey dem kill am for Mile 4, Nkwen, yesterday, the 22nd of October, 2023. And then dem kidnap the other guy, Cyril. Dem go bush, dem ask for 14 million francs ransom. Until the Amba terrorists dem kam do that for you, your family no go understand say you be na the target. So every single day, the atrocities dem dey help we black legs. So the atrocities, as bad as they are, dem need for continue. It's unfortunate, but I dey analyze the situation as it is. E need for continue so as for turn this population into black legs. Because when dem become black legs, dem go know exactly wetin for do for free themselves from Ambazonia terrorism. All the other communities dem wey dem don turn black legs, dem give out information, dem go wipe the terrorists dem. The few one dem wey dem survive, dem run. That community, e don get freedom. I fit name wuna, there are hundreds of communities dem wey dem don free themselves from Ambazonia terrorism. Communities dem wey dem don go more than a year, 2 years without hearing a single sound of gunshot. Communities dem wey once upon a time, e be be na the heartbeat of Ambazonia terrorism. The terrorists were marauding in those communities. Now bear with me, make I silent this thing. So the terrorists, they were marauding in these communities, committing kind by kind atrocities dem, kidnapping for ransoms and all of those things dem. And for 2017, 18, 19, these people, dem be go out there for try for lie, for cover am up and all of those things dem. But as we don do effective communication on social media, e don make am possible now for the community now for stop for dey believe those lies. Because first of all, those lies will only work on the people dem wey dem no understand, wey dem no dey on the ground, wey no be na the victims dem. That nonsense go only work on the people dem wey dem dey hear am and hear am from a distance. But if na you e happen for you, if na for your village that thing happen, you know the truth. No matter how much the Amba fools dey go for social media for go lie, you know the truth. You know who attack you. You know their names, you know their family, you know their mami, you know the intricate details about them. So they cannot lie about that. I dey talk as one of the victims dem wey dey try for tell me that rubbish. After the Amba terrorists dem attack me, I wan talk, dem say no be real Amba dey attack you. I ask dem say make dem tell me the difference between real Amba and fake Amba. You understand? I tell say, you dey tell me about pikin dem wey me I know dem. The pikin dem wey dey attack me, est-ce que dem comot na different village or dem comot na different country come? No. Na pikin dem wey me I know dem. I know their names, their mami, their house and everything. I know dem. No be strangers dey attack me. I dey tell you, I dey educate you. I no dey ask for your opinion. Dem say no, no tarnish our revolution. E reach for level wey people dey start tell me say dey so, even if na true say Amba dey attack you, why you must talk am? Na only you one? Say we have to break eggs to make an omelette. That is when me, I realize say dey so, our people need me. As I don tell, I don explain wuna for previous audio. Say I take on this challenge, this fight for fight Ambazonia terrorism out of necessity because my people need me. But my people need someone to say these things. Even the people dem wey dey in positions of power and responsibility wey dem for fit talk on behalf of my people, they are too cowardly, too incompetent, and dem be busy making their political hay while the sun shines. Dem dey see the Ambazonia terrorism as opportunity for climb political ladder or for use am for settle scores against their rivals, whether na political rivals, economic, business rivals. I'll give wuna small example. For example, if you be na business wey e dey operate, maybe you own a primary school. Obviously, if na you one get primary school for that village or for that town, then all pikin go come for your school. Then you fit increase the school fees and you go make a lot of profit. Ambazonia terrorism come make am now proprietors dem for schools, dem dey actively go for bush, go pay the Amba boys dem. Then tell dem say, wuna see that school, that school, e dey hoist Cameroon flag. That school, that teacher na black leg, that principal na black leg. Na dem dey work with Cameroon military. Dem engineer the Amba terrorists go burn that school so that your school go be na the only school for that community, so that you go increase the prices and then work with Amba, you pay dem 1 or 2 million, and then you increase price for school fees, and then all pikin dem for that community now dem dey come na only for your school. That's just a simple example. E don happen plenty times. Many people dem don rise to positions dem, parliamentarians, the mayors, even small councillor, wey dem no for ever, ever be in that position if not for Ambazonia terrorism. That is just a fact. And as a result of that, people dem in these positions wey we be expect say na dem go use their voice, their titles, their positions, influence, for influence the situation wey dey go on in the Anglophone zone. Instead, most of dem don turn to be cowards. Dem don turn to be even the collaborators with the Ambazonia terrorists. These are just facts wey I dey tell wuna. And wuna know that to be true. That's just the reality. Some of dem dey use the situation for political expediency. Some of dem dey use the situation for settle scores. Some of dem dey use the situation. And then you get the incompetent ones, and then the cowards, wey dem just want, oh, I no want talk me, I no want me problem. But you get title, you get position, you get responsibility. E no care about the responsibility. E just want shidon dey chop yi money. E no care whether the job be done or not. So that is the situation where we find ourselves in Anglophone zone. Sorry say I digress, but I just talk because these things dey be important for our people dem for understand. Na why I decide say make I go for Facebook, stroll around Facebook a little bit, see one or two things dem, then I come do a live broadcast for wuna, make wuna understand wetin dey go on and also get my own perspective and opinions. And another one wey some person don send am for me for Facebook, e say, "Countryman, look at this one." This one, dem call demselves say dem be APLC. Say dem say, "Warning, border with La République du Cameroun is closed indefinitely from Tuesday, tomorrow, the 24th of October 2023." Dem say Amba will kumkumize anyone crossing that border. Wuna listen. Yeah, fellow Ambazonians, I dey continue for my second audio. I dey send this warning for all we Ambazonians. Say this border wey we dey shut am down indefinitely. Even passenger motor, private car, traveling agencies, we don shut down our border with La République du Cameroun indefinitely. Any man wey go violate this law, if you find yourself for crossfire or you find yourself under attack, know say you don violate this law. So make we be on high alert and make all we Southern Cameroonians dem, Ambazonians, we come together for fight, for defend our interests. The time is now. Make the spirit of 22nd September 2017 and 1st October 2017, make we remember the losses wey we don incur for this time, for 8 years, wey French Cameroon e don butcher our citizens. So this one na do or die affair. I dey insist, from Friday till Sunday, na the days of grace. Any man dey for La République, make e cross, come back for Ambazonia. From the 24th, wey na Tuesday, 2023, this shutdown of our national territory, e dey take effect. So make all man be on high alert. French Cameroon, e go pay the price. As Hamas, e dey pay the price today. Wey Gaza, e dey suffer the consequences because e attack Israel. So we no go defeat dem. We do border transportations while dem kill our people on daily basis. But we be guerrilla fighters and we go appear anytime, anywhere. But make our citizens dem be safe. Na why I dey inform wuna, because we get the capability now for shoot long range missile and for take French Cameroon on target. But make our civilians dem, make wuna dey safe and wuna remain strong. Wuna respect our Monday ghost towns for inside our national territory of Southern Cameroons. But our border shut down with French Cameroon, e go take effect from the 24th of October 2023, wey na Tuesday. Our soldier dey stand by and dem go appear anytime, anywhere. But wuna safety na our priority. Make wuna stay safe, wuna stay strong once more. Southern Cameroon independence na a do or die affair. May God e bless Ambazonians. So first thing wey wuna go dey ask wuna self na say, why these fools dey go to this length for announce this kind stupidity, say dem dey close border indefinitely, wey mean say forever? Na because dem dey now na in a desperate state, the last kick of a dying horse. So dem dey just talk out of stupidity, because dem be frustrated, because dem no get anything else for do or for say. Dem don try everything else, dem don fail, and they are just, you know, frustrated, grasping at straws, just doing anything random. But the more dem continue for dey squeeze and dey put pressure on the population, the more the population go actually understand exactly who be their true enemy, and the more the population e go fight back. So this is all good for us. So left for me, dem no only need for announce this so-called border closure, but make dem increase the lockdowns and the ghost towns and all of those things. Make dem accelerate am. One day a week is not enough for 5, 6, 7 years. One day a week for lockdown and no independence. Maybe if dem increase am to 7 days a week, okay, maybe not seven, but like, no, 5 or 4 days a week for lockdown. Then maybe in the next 1,000 years, dem go get the independence. So that is a good idea. I encourage it. Hail, hail, hail the Kumkumasa, we the Cameroonians, we pledge our loyalty. Kumkumasa, Kumkumasa, you shall free our country from terror, and your blessing shall be like the stars above. The Most High God shall be your guide.